Mennään tarvitaan. Apti, häh? Ciao! Minä olen Martti ja mä olen tänä koossa. Vielä Kirsi puhuka. Ja kun on tulee, kyllä on lihavõtted, siis mä arvan, että on ainuiige koonsida mune. Mm-hmm. Ja me paneme väikse twisti sellel juurde ja me üritame koonsida muna seda viisi, et see meenutaks kaaslast. Selleks on siin pildikad, glitterliin, plastiliin, et saaks teha nina, kõrvu, mis asju põse sarnasid. Sulgi ja väiksed pallikesed. Ja kui sa arvad, et ma olen kana, siis sa paned mulle palju sulgi. Ja näiteks. Ja siis see, kelle muna tuleb nagu kõige rohkem, kas on kõige sarnas on sellele või siis on lihtsalt kõige ägedam, see nagu võidab. Mis võitja saab? Võitja on nagu parem YouTuber. Kuidas sina nagu väiksena käsitled nüüd, hakkab neid tunned ennast tugevalt? Ma ei mäleta lapsed ennast nii tüljagi võtti. Aga ma olen praegu päris tugev nagu. Kui ma käisin lasteajas, siis kui minagi joonistasin inimest, siis küsiti, kas ma joonistasin linnu. Sest ma joonistasin alati nii suured näpud, et arvati, et ma joonistasin tiivad neile. Iga näpu mees? Minu käeline tegevus on igate pidi null. Vaatame. Ei, no teeme lihtsalt huvitavalt. Noh, täpselt. Aga hakkame pihta. Niimoodi siin. Palju ma vastan tööristus, millest alustada soovid. Nii, ma pean natuke siin uurima ka. Jaa, jaa. Kui ma brillid teen sulle? Ole loov. Sul on vaata, see on word code ka lausa siin niimoodi. Otse vangist vaata. Aga sa pead valima, kas sul on nagu ümar pea või on siuke tipuline. Ma valin sul ümara pea. Kuigi sul on piklik. Sul on just teistmine jah. Mul on hea, mul on see muna pea. Ja ma olen see pall. Ma olen pannkoogi pea. Ma ilmselt hakkan brillidest pihta. Okei, ma teen näo enne. Aga kui sa teed vildikaga, siis need ju süüa ei tohi tegelikult. Aga me õnneks ei tahagi seda muna süüa. Ma ei julge kohe esimest kriipsa teha, et me kohe metsa. Pääse saa. Oi, see on nii täpne. Ma arvan, ma peilin ka. Üks on vana hea ussi, vaata. Tee. Ma ütlesin sulle, et ma ei oska üldse kohe. Sul on sinised silmad, teadsid seda? Mul on, jaa. Kogu aeg, kui ma seda color correctionit teen, siis ma näen seda. Issed jumala küll. Ma olen lendur või? Ma ei saa. Oi, ma teen sulle ilusad sinised silmad. Sa oskab nii ilusasti teha minu kõrval sulle kõik asja. Ma tegelikult olen lihtsalt nagu... Sa oled tüdruk. Ma olen oivik, kes nagu hästi püüab. Oi! Peaaegu oleks silmad kõrdi läinud. Ei jää hästi või? No, sa ei taha see külge jääda küll, jah? Mul üldse ei jää. No ma räägin, noh. Äkki peab panema liimi alla või? No, tahad liimi, jah? Jah. Ma olen juba pruuniks teinud su pool nagu. See on meik laele läinud. Nii, ma vaatan. Ma panen nina alla. Ma siis ka panen sulle kõrva alla liimi, noh. Kule, mul toimib. Toimib või? Mhm. Väga paksult ei pea panema. Toimib on väga välja. No, mulle sobib. Mis see superkangelase nimi oleks, kui see oleks superkangelane? Nele. Sa oled nagu klaabu, tuled praegu välja mul siin. Ah, oi, väga oluline osa. Nina on kas. Niiviisi. Opadii! Ma pean laske märku juba selleks. No, korralik lendur on valmis tehtud. No näed sa, kõrvad ja nina teelt enam tegemas, ma ütlesin, et on prillid ikka kõrvad ja nina peale panema. Sa teed nii siis jah. Ma joonistasin praegu. Siis on kahjuks sa tuled tüdrukule või suuga. Jääd siis vähem punase tuuli teed mulle. Jaa, roosad. Peebiroosad. Ei, ma teen selle küll. Kui abe ette tuleb, siis on... Sul on jaa lihtne teha ja teda abe ümber. Sa oled täitsa blond. Peaaegu! Või ise oled vähemalt uhukes on põhiline. Ma olen sul kui punased. Ta on veits roosakad, aga nagu ikka käi. Mis sa võtad? Ma ei tea, mis see abe nagu käib. Kust see tuleb? Vaata, mul lähevad augud. Vaata, mul on vuntsid, on ju? Siis mul lähevad see augud. Ma ei saa mitte kunagi teile lenksu kasvatada. Tore. Miks tore? Ma tahaks kogu aeg käin üks lenksu kõrik. Vaata, kes see oli? Magnum. Mäletad sellest sarja või? Ei. Magnumi lenks, noh. Ehtne Magnumi lenks. Väga hea, et sul seda ei ole. Oi! Kahjuks sa läksid liiga vanaks. Hald oli suha peal. Siin on nii detailne see töö. Aha. Sa oled mingi räige karvik tuled praegu. Ma kardan, et sa tuled nagu see... Ei, teab, et see tore on. Oota, no räägi, sorry. Oota, mul praegust teen sulle seda suud sinne, nii? Siis ma sa naeratad. Ütlen naeratan pane, siis ma panen sulle just nii kõrd see... No, see Heath Ledger mängis seda... Jokerit. Ah,
Mulle väga meeldis Heat Ledger. Ta oli kunagi mul nagu see... Crash, jah. Crash täiega. See on päris kena võtt vist, jah. Ma ise ei oska nagu... Kui ta oli nagu noor, siis oli see... Jah, kümme asja, mingi 10 things I hate about you, siuke movie või see video või see film. Ja siis ma nagu vaatsin neid suurduskohti kogu aeg üle. See oli tore aeg. Noorus on tore aeg. Ja, oi, minul juba tuled sa täielikult välja. See on nagu sinu nägu hakkab juba siia looma. No. Väga hea ju. Kuigi ma olen nagu mingi kooliõpetaja, ma olen järelikult sa siis nii tähedki mind. Ma lihtsalt ei oska. Ei, see on väga hea. See on väga detailselt see uul sinna tehtud. Ma teen sinu järgi selle kriksu siin. Mis värvi sul sinu silmad on? Ei teagi. See on liiks rohekas natukene. On segu. Jah, rohekas hallid. Nüüd tuleb heast joomistada see nagu kõige raskem koht. Oi, nüüd tulevad jooksed. See mulle meeldib kõige rohkem. Sest mul on natukene mõtteid, kuidas seda huvitavad teha. Vaata, sa saad habet teha kõik muidas. Minul on kõik valmis. No, selles mõttes, et mina nagu joonistasin. Kui ma hakkas habet tegema plastiliinis, see on väga raske. Aga sul on olnud värvilisi juukseid ka või? Nagu mingi rohekat mul on meeles või? Ei ole. Sinikat, sinakat. Mul oli täiesti... Võibolla sul käed on lihtsalt need... Nii värvilised on. Jah, et siis mulle tundus, et sul juuksed on ka. Kui ma olin väiksem noorem nagu mingi põhikooliski, siis mul olid punased juuksed. Lihtsalt juuksed vist isegi. Värvitud või? Jah. See tule. Aga tegelikult peaaegu. Mulle väga meeldib, see on väga kreeti. Korralik emalendur. Emalendur. No aga annad patsiani. Oh, sa teeb palju lihtsamaks mul olla korra. Tee siuke korralik õpetaja kruin ka taha ja see ongi normaalne. Ma olenki nagu see interneti õpetaja. Kohad tuledki, jah. Mis sa liha võtet ajal teed? Kas sul on nagu mingi traditsioon ka? Mina olen selline igati traditsioonimajane inimene. Kuna minu vanemad on jõuluvanad, siis mul ei ole jõule ka. Et nad mängivad jõuluvanasi või? Sellel õhtul või? Jah. Mu vanemad ongi reaalsed jõuluvanad, mitte nad ei mängi, nad on reaalsed jõuluvanad. Et sa olid nagu põhjanavad, siis tõenud. Siia krikite, siis te näete seda intervjuud. Üks sirge pats. Mis see olema peaks? See on pats. Ogu see saba ju võib alla otsast. Sul on küll musta arve patsikum, aga ma teen sul oranji. Ma olen nõus. Ma ei tea, kas oranji patsikum ei kannaksid? Ei. See on pimitsi nagu. Viimalt kui sinu... Tere, lapsed! Nüüd ma panen põsepunase veel kõige asja peale ja see läheb kõik pekki. Nüüd on glitterit, ei tule üldse ju. Aga läks küll rosemaks ju. Jah, ei, ma tõen seda. Ma tõen, et sa ikka sädeleksid ka. Ma proovin punasega. Siit tuli täiega. Ma mõtlesin, et mis sa hakkame. Siit tuleb glitterit ka. Upadi! Sul on sellised turritavad välja. See on minu nägemus sinust. Shakespeare'i ajast oleks nagu mingi tubatuur, noh. Nüüd kas sulg on siin püsti ja kahtane punts ja kõikne. On ju ehe niukene käib ja laulab. Täpselt nii nagu sina. Raha eest. Oskad sa laulda? Ma olen käinud kooris ja värki ja ma olen pigem oskan pilli mängida. Mina olen pilli ei oska. Siis me saamegi kamma peale kokku bändi. Jah, vist aeg on. See ongi täpselt sinu ära, see roheline. Nagu sul siin on. No näed see, vaata kui nõnju. On tõesti. See on sõmselt nagu minu oma kaardi maja täiesti, see kukub kokku kohe. Nii, kas meil on valmis? Meil on valmis, minul on valmis. Ma väga vabandan, et ma söön, aga see on õpetaja kohus. No. Haapad. Mul on sulid ka veel. Jah. Tartanjan. No ma olen teeliselt nagu kuri või siuke. Ma olen tükka range, mis on tegelikult okei. Üks õpetaja peab olema natuke range. Siis minge vaadake neljakanalile ka, sealt leiate video, kus me viisime asja veel natuke kaugemale ja teeme midagi enamat nende munadega. Ja munade pühade puhul, mis siis teeme nagu siukse ühe mängu, mis on väga huvitav vaadata ja mis on nagu natukene läheb nagu messiks. Mis see messi on? Pisut trapaseks läheb tõesti. Aga selgi poolest kommenteerige alla, mis te arvate, kumb sai tööga paremini hakkama. Ja me ei näeme juba järgmine reede. Auf Wiedersehen, tschüss! Bye!
ja me oleme jõudnud endcardile. Sa ei teadnud seda, tead ju küll. Ja küll, aga ma ei teadnud, et see kohe niimoodi opsi tuleb. See kohe tulebki, opsi tulebki. Okay, väga hea. Nagu teate, neil on hästi toredad rukki ja mul on alati hea meel, et on juba teist korda minu kanalil. Kui te klikite täpselt sellel ekraanil siin, siis te jõuate... Siin üle on nüüd ruut ümber. Siis te jõuate neile kanalile alla, kirjutan... Mis sa kirjutan sulle? Instagrami ka. Jõuate siin alla, kirjutate neile Instagrami ja loomulikult, kui te vaatate telefonist, on kõik need lingid olemas ka descriptionis. Hakku nüüd tulema. Ma jaotan, et on meelda niimoodi. Siinpool, skanete sisse, Snapchati kood. Allapoole tuleme Twitter, Snapchat, eelmise nala video. Ja ühte asja on veel öelda, ärge rohkem palun mind lisage Facebookis sõbraks. Mul on Facebooki page, sellele lingile jäät alt ka. Ma lihtsalt ei saa rohkem võtta, aga üks vastu sõpru. Võt, on veel midagi, mida sa soovid öelda isega? Praegu mitte. Ei. Teine kord.